Браты-двайняты Дзіма і Сяргей Калішэвічы прымалі ў госці вясёлых аніматараў. Госці, як і належыць, прыйшлі з падарункамі, цукеркамі і наборамі для творчасці. Хлопцы стварылі утульную сяброўскую атмасферу, а валанцёры выканалі галоўную мэту візіту, падарылі святочны настрой. Гаспадары з гасцямі сталі сябрамі і дамовіліся сустрэцца ізноў. Дети не отличаются. Они все веселые, радостные. Когда ты видишь улыбку ребенка, это так, ну, как-то волшебно, и ты понимаешь, что эту улыбку даришь ты, такое тепло становится на душе и на сердце. Это очень здорово. В преддверии этого праздника посещаем семьи, которые воспитывают детей-инвалидов. На обслуживании у нас находится в Московском районе 650 семей, и поэтому это категория, которая требует нашего внимания и ухода. У сям'і Сахарэвічаў ведаюць галоўны сакрэт шчасця — любоў і добры настрой. Дзецям вельмі спадабалася гульня ў дожджык і вобразы яскравых аніматараў. Абяцалі, што абавязкова намалююць іх партрэты. А сваім добрым настроем сям'я падзялілася праз святочныя пажаданні. Счастья и подарков. Хороших оценок, счастья. Здоровья и дружной семьи. Пожелаю детям всей нашей страны здоровья, удачи, чтобы слушались родителей, благополучия и всего самого замечательного. Побольше улыбайтесь, все у вас будет хорошо. Вераніка Якавец, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».